Ouvintes, telespetadores no doben sarani sira hotu mak Na'i Jesus Kristu hadomi imi. Dezeju loron ksolok, loron kmanek ba haree-na'in, rona-na'in no belun sarani sira hotu iha rai-laran no iha rai-liur maka prezensa iha loron ksolok ida-ne'e. Husi Estúdiu Sentrál Bebora Dili, hamutuk fali ho ha'u ita-boot sira-nia belun, Padre Abito Brites, iha programa Haburas Vida Espirituál, ba edisaun 244, iha kanál GMN TV no Rádiu Nasionál FM 101.1 megahertz. Ouvintes, telespetadores no doben sarani sira hotu. Iha momentu furak ka momentu kmanek ida-ne'e, ha'u sei lori haree-na'in, rona-na'in no belun sarani sira, ita bá reflete hamutuk ho tema interesante ida-ne'e ba loron ohin. Ha'u hatene ó ne'e sé? Belun doben sira hotu, pergunta ka dúvida ne'e relevante tebes iha ita-nia moris, liuliu iha sosiedade Timor no iha kreda Timor. Pergunta ida-ne'e dala barak mosu wainhira dezentendimentu iha ita-nia servisu sira ka fatin ne'ebé ita horik bá. Ha'u hatene ó ne'e sé? Ho liafuan ha'u hatene ó ne'e sé bele lori ita tama kle'an liu ba iha ita-nia reflesaun loron ohin nian. Nune'e mós iha tinan 2000 resin liubá, diabu husu ba Jesus: Ha'u hatene ó ne'e sé? Belun sarani doben sira, telespetadores no ouvintes kanál GMN TV nian. Iha pergunta no dúvida, ha'u hatene ó ne'e sé, hodi lori ita ba iha leitura sira domingu haat tempu baibain nian. Husu ita atu bele fó resposta ba pergunta ka dúvida ida-ne'e. Iha primeira leitura, hasai husi livru Deuteronómiu nian, kapítulu 18, versíkulu 15 to'o 20. Relasiona ho pergunta, ha'u hatene ó ne'e sé? Moisés fó resposta ba povu Israel, hodi dehan: Na'i de'it mak ó-nia Maromak, la iha tan Maromak seluk. Nia de'it mak ó-nia Maromak, husi nia sei mosu mai profeta ida. No profeta ne'e sei bá rai-klaran tomak atu lori ksolok no lori domin ba ema hotu-hotu. Belun doben sira, profeta ida-ne'e sei haklaken lia-loos, justisa ka verdade ba ema folin-laek sira. Husi profeta ida-ne'e, ita hotu-hotu sei rona Maromak tau konfiansa tomak ka depozita ninia fiar tomak iha profeta ida-ne'e atu bele haklaken lia-loos. Iha ninia ibun atu bele tatoli ba ema folin-laek sira. Se ita la rona karik ninia liafuan ka ninia hanorin, Maromak sei husu konta ba ita. Ouvintes, telespetadores no maluk sarani doben sira hotu mak Na'i Jesus Kristu hadomi imi. Iha segunda leitura, foti husi São Paulo ninia karta ba dala uluk ba sarani sira iha Korintu, kapítulu 7, versíkulu 20, versíkulu 32 to'o 35. Relasiona ho liafuan dúvida ka pergunta, ha'u hatene ó ne'e sé? Belun doben sira hotu, São Paulo lakohi atu ita neon susar. São Paulo hakarak lori ita atu bele neon badinas, atu ita bele haksolok ho knaar hirak ne'ebé ita iha, atu ita bele servisu hamutuk. Ema ida-idak iha ninia knaar, ema ida-idak iha ninia ksolok ba ninia servisu rasik. Neon susar katak lakon esperansa, dezesperadu ka putus asa ho moris ida ne'ebé nia iha. Balun lakohi simu realidade moris ne'ebé nia iha. Maibé, São Paulo fó laran metin ba ita, fó esperansa ba ita, atu ita lalika neon susar ka laran taridu. Hamutuk ho Kristu, atu ita bele sai ema ne'ebé nia oin badinas. São Paulo fó asentua liu ba hirak ne'ebé forma família no la forma família, ka hirak ne'ebé kaben no la kaben. Ouvintes, telespetadores, no sarani doben sira hotu. Pergunta ka dúvida ida-ne'e, kaben ou la kaben, sempre mosu iha ita ida-idak ninia an. Ita halo pergunta, ka hato'o pergunta ba malu. Tansá ida-ne'ebá kaben ona, ida-ne'e seidauk kaben, ou la kaben? Belun sarani doben sira, razoens prátikas lubuk ida ne'ebé ita iha, ita-nia sosiedade no ita-nia kreda iha. Dala ruma, ita fó resposta ka ita fó hanoin katak ida-ne'e idade sei ki'ik, seidauk to'o atu bele kaben. Balun hanoin hela sei buka eskola. Balun hanoin hela buka lai servisu hafoin kaben ka forma família. I balun moris ho nune'e de'it, lakohi forma família i lakohi kaben. Belun doben sira hotu. Ho hirak ne'e, São Paulo hakarak lori laran metin ba ita. Sira ne'ebé kaben, ka sira ne'ebé forma família, atu kompleta malu iha moris. Hanaran leiga ka leigu. Sira ne'ebé la kaben, mak sira ne'ebé dedika sira-ninia an tomak ba moris konsagrada atu serbí Maromak no belun sira. Ouvintes, telespetadores, no sarani doben sira. Diferensa mak liafuan kaben ho la kaben, maibé ninia fins ka ninia finalidade ida de'it, mak serbí Maromak no serbí maun-alin sira. Belun doben sira hotu mak Na'i Jesus Kristu hadomi. Iha Korintu 1, kapítulu 7, versíkulu 32 to'o 35, fó ninia resposta loloos iha ne'ebá. São Paulo dehan, ba sira ne'ebé la kaben, ba feto ho mane sira ne'ebé la kaben, katak sira-ne'e dedika sira-ninia an moris santu, atu bele serbí de'it ba soin Maromak nian. Ba sira ne'ebé kaben, sira ne'ebé forma família, feto ho mane, sira-ne'e buka atu fó ksolok ba malu iha moris mundu nian, ba soin mundu nian. Maibé sira-ne'e sei hafahe tempu ba malu ho hanoin ida atu bele tulun malu iha moris família nian. São Paulo lori ita la'o to'o iha ida-ne'e, katak kaben ho la kaben, ida ne'ebé importante mak moris atu serbí. Tanba moris ne'e prezente ida, no moris ne'e grasa ida, sein atu repete fila fali. Belun doben sira hotu, nune'e, ba sira ne'ebé moris iha nakukun laran, kaben ona, maibé sente hanesan la hakmatek. Iha Evanjellu São Mateus kapítulu 4, versíkulu 16, ne'ebé dehan: Povu ne'ebé la'o iha nakukun laran haree roman boot ida, no roman ida-ne'e mosu ba hirak ne'ebé moris iha nakukun laran ka mate nian. Ouvintes, telespetadores, no maluk sarani doben sira hotu. Husi pergunta ka dúvida ha'u hatene ó ne'e sé, ohin ita bele haree iha testu Evanjellu São Marcos, kapítulu 1, versíkulu 21 to'o 28, mosu pergunta: Ha'u hatene ó ne'e sé? Resposta barak mosu iha ita-ninia kakutak, iha ita-ninia an, iha ita-ninia sosiedade. Hanesan ukun-na'in hodi dehan: Ha'u hatene ó ne'e sé? No povu sei fó resposta: Ha'u hatene ó mak ha'u-nia lideransa. No lideransa sei dehan: Ha'u hatene ó mak ha'u-nia povu. Hanesan sarani no nai-lulik, sarani sei dehan: Ha'u hatene ó mak ha'u-nia sarani. No sarani sei dehan: Ha'u hatene ó mak ha'u-nia bibi-atan. Nu'udar feto-raan ka mane klosan foin-sa'e hodi dehan liafuan ida-ne'e: Ha'u hatene ó ne'e sé? Nia sei fó resposta: Ó mak ha'u-nian, no ó mak ha'u-nia iis-moris. Belun doben sira hotu, Hosi realidade ne'ebé ita iha, ho pergunta "Ha'u hatene ó ne'e sé?", hodi lori ita ba iha pasajen bíblika São Marcos kapítulu 1, versíkulu 21 hodi ba to'o 28, ne'ebé diabu dehan ba Jesus: "Ha'u hatene ó ne'e sé?" Diabu dúvida, no diabu rasik fó ninia resposta: "Ha'u hatene Ita-Boot mak Mesias, katak Kristu, ou Maromak ninia Oan." Belun doben sira hotu, husi ida-ne'e, diabu de'it sei rekoñese katak Jesus mak Maromak nia Oan. Akontesimentu ida-ne'e mosu wainhira Jesus ho ninia eskolante sira hanorin iha sinagoga iha loron sábadu. Ema ida moras ho espíritu aat ne'ebé tama iha ninia laran, atu mai husu: "Jesus Nazaré, Ita hakarak saida ho ami? Ó mai atu halakon ami?" Jesus la duni nia. Jesus la baku nia. Maibé Jesus haksi'ak nia hodi dehan: "Nonook, sai husi ne'e." Espíritu aat ne'e sai kedas husi ema ida-ne'e. No nia hodi dehan: "Ha'u hatene ó ne'e sé, ó Maromak Santu, ema ida ne'ebé santu." Belun doben sira hotu, ho fiar ne'ebé ema ida-ne'e iha, bele lori nia husi ninia sofrimentu. Importante mak fiar iha Maromak, no fiar iha Jesus Kristu. Ema ne'ebé fiar iha Jesus, nia bele halo buat ida ne'ebé nia bele no nia hakarak atu Maromak haraik ba nia. Lisaun ne'ebé ita bele aprende iha momentu furak domingu haat ne'e nian mak ida-ne'e. Ho pergunta diabu nian, "Ha'u hatene ó ne'e sé?" Nu'udar pergunta Jesus nian ba ninia eskolante sira: "Tuir imi, ha'u ne'e sé?" Pedro reprezenta sira lubun nia lian hodi dehan: "Ita-Boot mak Mesias, Maromak ninia Oan-Mane." Ita bele hetan iha Evanjellu São Marcos, kapítulu 8, versíkulu 29. Mensajen mai ita iha momentu kmanek ida-ne'e, domingu haat, tempu baibain tinan B nian. Se moris, se ita ninia moris, ita fó ita ninia an ba ema seluk nia di'ak, ita sei hetan ksolok. Se moris ho pergunta de'it, la iha tempu atu hadomi ó-nia belun sira. Amen.